أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ай, бусалба ваша, هل تريد حقا أن تحب الله؟ Баккъала хьакъ ма-дду АллахӀ Дела веза лаьий хьуна? Цул тӀаьхьа АллахӀ Далла хьо веза лаьий хьуна? وهل أنت متشوق لأن يسكن قلبك هذا الحب الأسمى؟ Хьайн даг чохь оццул чӀогӀа хила болуш болу, лераме хила болуш болу и безам, и АллахӀ Дела везар хьайн даг чохь саца лаьаш вуй хьо? وهل أنت على استعداد لبذل كل ما تستطيع؟ Хьо кийча вуй, и АллахӀ Дела хьакъ ма-дду хьайна веза а, оцу АллахӀ Далла хьо веза а, хьайн ницкъ кхоччуш барамехь къахьега кийча хьо вуй? А дуьнен чохь йолуш йолу халонаш хьайн ницкъ бина, а дуьнен чохь долуш долу фитнашех хьо Ӏалашвийр вац те, АллахӀ Дала хьо Ӏалашвийр вац те аьлла, АллахӀ Деле дог догӀуш хьо вуй? Хьо вуй дуьнен чохь воллуш, хьо дуьнен чохь воллуш, ялсаманен чу кхача лаьаш хьо вуй? Цул тӀаьхьа ахь Ӏовша а Ӏовша, дуьнен чохь долуш долу ялсаманенна исса Ӏовша а Ӏовша, иза хӀун дара те? Бакъ ма-дду, хьакъ ма-дду хила долуш долу дуьззина долу ийман дара-кх. Нагахь санна, дина хила долуш долу хеттарш хӀоранне а, ахьа со ма ву и лаьаш богӀий, ладугӀийла ахьа. Вай дийцар денах лаьцна ду, бусалба вежарий, аьлчи, чулацам цуьнан бу-кх: «لو عرفت الله لأحببته». И АллахӀ Дела хьо кхоьллина, хьо кхобуш хила волуш волу и АллахӀ Дела, и хьайна хьакъ ма-дду вовзахьара, и вовза ма веза хьуна вовзахьара, и АллахӀ Дела хьуна везар ма вара. Ай, бусалба вежарий, АллахӀ Дала вайна тавфикъ лур дац те, вай деш хила долуш долу къамелаца и безам вай дегнаш чу билла. Вай дегнаш чохь долуш долу кхидолу хӀумнаш ара а даьхна, вай даг чохь йолуш йолу кхин йолу сакхташ дӀа а яьхна, и АллахӀ Дела везарца вай дегнаш цӀандан АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. «إذا رأيت نفسك مقبلة على المعاصي», нагахь санна хьан дегӀ далахь, Ӏесамаш лело кийча далахь, «ولا تألف الطاعة», эцу АллахӀ Далла Ӏибадат дан цуьнга уьйр яц цуьнан, «وتحب طريق الغواية», тилар некъ, гӀо некъ, Ӏеса некъ и дукха безаш хьо валахь, «وتأبى طريق الهدى والرشاد», и АллахӀ Дела тӀе боьдуш хила болуш болу некъах хьо вухаветташ хьо валахь, «وتهوى ما تعلم أنه يغضب الله», АллахӀ Дела шена оьгӀазвахана боху и буй хуушехь, и боху безаш хьо валахь, «وتتكاسل وربما تكره ما يحب الله», хьо ца дезаш валахь, я и дан ду мало еш хьо валахь, АллахӀ Дела реза волуш хила долуш долу хӀума, эцу хьолехь хьан дегӀ далахь, эцу хьолехь хьо валахь, «فاعلم», хьуна дӀахаийла. Хьуна дӀахаийла, «أن سببها الجهل بالله عز وجل», бахьана хӀун ду аьлчи, и АллахӀ Дела хьуна вовза ма-веззара ца вовзар ду хьуна. И АллахӀ Дела хьуна хьакъ ма-дду ца вовзар ду хьуна, цундела ду хьуна хьо иштта и дош долу хьал хьоьгахь. «فإنك لو عرفت الله حق المعرفة», баккъала АллахӀ Дела вовза ма-веззара, и вовза ма-веззара нагахь санна хьуна везнехьара, «لأحببته من كل قلبك», доггах и АллахӀ Дела везар ма вара хьуна. И АллахӀ Дела везар уллехь кхин цхьа а ма дустур ма дацара ахьа. «واتقيته حق تقاته», и АллахӀ Дела хьакъ ма-дду хьайна вевзача, эцу АллахӀ Далла хьакъ ма-дду, эцу АллахӀ Дела кхоьруш хила ма вара хьуна. «فلو عرف العبد ربه بصفاته العلى وأسمائه الحسنى», эцу лайна, и АллахӀ Дела хаза даккхий хила долуш долу цуьнан сифаташца, цуьнан хаза хила долуш долу цӀерашца, цуьнан кхета а кхетта, и АллахӀ Дела хьакъ ма-дду цуьнан вевзаш, «لخضع لعظمته», цуьнан возаллина хьалха охьатаьӀна ма ву иза, цуьнан возаллина хьалха хьасталур ма ву иза, «فإنه شديد العقاب», хӀунда аьлча и АллахӀ Дела шена тӀе ца везанчун Ӏазап чӀогӀа долуш ву иза. «ولرجا العبد رحمته», эцу АллахӀ Делан къинхетаме са а туьйсур ма дара цо, «فإنه الرحمن الرحيم», хӀунда аьлча АллахӀ Дела тӀех къинхетаме ву иза. Къинхетаме ву иза кӀеда-мерза ву шен лайшца. «ولاستقام حال قلبه ولسانه بذكره». Эццул тӀаьхьа цуьнан дега хьал далур ма дара, цуьнан матта цӀанлур ма бара, цуьнан меттан хьал далур ма дара, и АллахӀ Дела хьехаварца, и АллахӀ Дела хьакъ ма-дду цуьнан вевзаш хилча, делахь, хьай бусалба вежарий, вай хӀинца а АллахӀ Дела хьакъ ма-дду вевзар дац вай, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وما قدروا الله حق قدره», АллахӀ Дела бан ма беза дера-м ца буьйху цара. «إن الله لقوي عزيز», баккъала АллахӀ Дела тоьлла ма ву иза, сийлахь ма ву иза, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ма ву иза, боху АллахӀ Дала ша шех. «فالجهل بالله وراء كل معصية». АллахӀ Дела ца вовзар билгало ю хьуна, и ас Ӏеса везаш хила волуш волу стагана. Ахь муьлхха Ӏеса хӀума диннехь, хьуна дӀахаа лаьий, АллахӀ Дела хьо вевзаш вац хьуна. فإن كل من عصى الله فهو جاهل, бакъала АллахӀ Далла Ӏеса мел хилларг, иза жехӀил ву хьуна. И жехӀил ву хьуна, وكل من أطاعه فهو عالم, и АллахӀ Далла муьтӀахь хилларг Ӏелам ву хьуна. فإن من كان عالما وعارفا بالله تعالى, бакъала АллахӀ Дела вевзинарг, хьакъ ма-дду и АллахӀ Дела вевзинарг, цуьнан возалла а, цуьнан сийлалла а девзинарг, и АллахӀ Делах кхоьрур ву шуна, и АллахӀ Далла Ӏеса хир вац шуна. Олуш хилла-кх Дела вевзаш хила болуш болчу наха: لو تفكر الناس في عظمة الله. Оцу адамаш оцу АллахӀ Делан возалле ойла еш уьш балахьара, и АллахӀ Дела моццул веза ву, и моццул сийлахь ву, и АллахӀ Дела цхьа хьакъ ма-дду вовзахьара, ما عصوه, оцу АллахӀ Далла цкъа а Ӏеса хир ма бацара уьш. وكفى بخشية الله علما, АллахӀ Делах хьо кхоьруш вуй, хьох Ӏилма хилар кхачо ю хьуна, وبالاغترار بالله جهلا, хьо АллахӀ Делах, хьо АллахӀ Дела ца вовзарх кхачо ю хьуна хьо жехӀил хилар. فأي لذة في معصية تورث أعظم الخسران, бусалба вежарий. Муьлхха марзо эца валара хьо? Цул тӀаьхьа даимана хила долуш долу дакъазалла а, сийсазалла а хьайна хир йолуш хилча. فمن لك أيها المسكين إذا خسرت ربك, хӀай миска стаг, и АллахӀ Делах хьо ваьлча, хьуна мила ву те орца вала а, хьуна гӀо да а? ومن لك إذا حرمت عطاء من ربك, оцу АллахӀ Дала шен оьгӀаздо а йина, шен ниӀматаш хьуна тӀера совцийча, и ниӀматаш хьуна дала мила ву те? ويا من عرفت طريق الله, ай, Делан некъ бевзина хила волуш волу, оцу АллахӀ Дала тӀебоьдуш хила болуш болу некъ бовза а бевзина, цул тӀаьхьа и некъ Ӏадда а битина, иблисан некъа ваьлла хила волуш волу, أي بلاء أعظم من بلائك, хьоьгахь болуш болчу балаллах кхин боккха бала мичахь хир бу те? Хьоьгахь йолуш йолу дакъазалла, кхин йоккха дакъазалла мичахь хир ю те? Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, хӀай ийман диллина нах, من يرتد منكم عن دينه, шен динах дӀаваьлларг мила валахь шух, فسوف يأتي الله بقوم, АллахӀ Дала, хьо дӀааллера аьлла, цхьа а эшам шен хин ца хиларх терра, шена ша дукха а везаш, шена дукха а безаш хила болуш болуш, хьан меттан кхинаш хӀиттор бу хьуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, и АллахӀ Дела хьакъ ма-дду вайна вевзаш хилча, ма чӀогӀа Ӏибадат дийр дара вай, оцу АллахӀ Далла Ӏеса хир ма дацара вай, бусалба вежарий. Оцу АллахӀ Далла дукха доккха хила долуш долу масал, дуьнен чохь хьо вехачу замангахь хьуна гича цхьа къонах, цхьана миска стагана гӀо дан гӀерташ ву иза, гӀо дан гӀерташ ву иза, куьг кховдийна цо, я цуьнга салам дала куьг кховдийна, вукхо куьг ца кховдо-кх, вукхо букъ тӀехь дӀавирзи иза, мацаллица, хьагаллица бӀаьргавелла, ша хьашт хила волуш волу стагана тӀе а вахана, оцу стага цуьнан гӀо дан гӀоьртича, цуьнан цхьамма кховдийча, тӀаккха дӀавирзи иза. Ткъа, бусалба вежарий, иштта хьал дайча ахь човхор вацара важа стаг. Хьо ма гӀиллакхах ваьхна, хьуна гӀуллакх дан гӀерташ, хьуна гӀо дан гӀерташ, хьуна арц ваьлла, хьуна тӀевеана ма ву иза. Хьо ма гӀиллакх долуш лелаш ву цуьнца цхьаьна. Цуьнга хьайн кховдийча салам, куьг кховдийча, куьг хӀунда ца кховдадо ахь? Цо хьайн гӀо дан кховдийна хила йолуш, хьан хӀунда ца оьцу ахь аьлла, ва хӀора ма дов де дара оцу стаганна. Ткъа АллахӀ Дела, бусалба вежарий, и АллахӀ Дела, يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار. Дийнахь ши диг кховдадо-кх цо шен лайшка. Буьйсанна дина хила долуш долу Ӏесамаш лела хила волуш волу стага дийнахь цуьнан тоба къобалдан. Оцу кеппара шен буьйсанна кховдадо-кх цо шен куьг а, буьйсанна Ӏеса лела хила волуш волчун тоба къобалдан, бусалба вежарий. Я АллахӀ Дела, вайгара буьйсанна йина хила йолуш йолу ледарлонаш, дийнахь вай дохкоделлачхьана, АллахӀ Дала тоба къобалдеш ду вай, я АллахӀ Дела тӀевирзина ву вайна, оцу кеппара вай дийнахь дина хила долуш йолу Ӏесалла, къинош, буьйсанна хьо дохковаьлла, тӀаккха АллахӀ Дела тӀевирзина ву вайна. Оцу хьадисангахь ма-аллара, бусалба вежарий. فماذا أنت صانع؟ Ткъа хьо хӀун деш ву те, АллахӀ Дела, сийлахь волу АллахӀ Дала, ахь хьо шена Ӏеса хилалашехь, хьан этте а, хьуна къинтӀера а ваьлла, хьуна Ӏазап сиха а ца йина, хьуна гечдеш хила волуш ву АллахӀ Дела, хьо хӀун лелош ву те? Хьо вуй те АллахӀ Делах хьесталуш, бакъдолуш, иштта хила волуш ву АллахӀ Дела, оццул вайца къинхетаме хила волуш ву АллахӀ Дела, иштта и воллушехь, и вуй вай хаьашехь, хьан, бусалба вежарий, нагахь санна тӀаккха вай Ӏеса лелаш хилча, вайна ца вевза кхин АллахӀ Дела. Хьакъ ма-дду ца вевзина вайна и АллахӀ Дела. Масал хӀоттаде хьайна, дуьнен чохь воккха паччахь ву, доккха паччахьалла ду цуьнан, доккха эскар ду цуьнан, дуккха бахам бу цуьнан. И стага цхьана юьртахь хила болуш болу бахархошна тӀе а вахана, шен накъосташна тӀе а вахана, царна гӀуллакх дан гӀерташ ву иза. Цо боху цаьрга: «ХӀумма а оьший шуна? Цхьа а хӀумма а оьший, ша хӀун йо шуна, ша хӀун до шуна, ша хӀун ло шуна, шу хӀун оьшу хьан ала, аша аьлларг дийр ду ша», бохуш, аса нахаца гергарло таса гӀерташ. И нах дукха безаш ву, и стагга тӀевеана иза. Ткъа, бусалба вежарий, И стаг иштта тӀевеана хила волуш паччахь ма дукха везар вара вайна. Ма лорур вара вай, ма сий дийр дара вай, ма муьтӀахь хир дара вай цунна. Ай, бусалба вежарий, АллахӀ Дала ду доккхал долуш долу масал. Я АллахӀ Дела, иштта даиманна ву-кх вай санна, бусалба вежарий. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا مضى شطر الليل», буьйса юккъе яьллачул тӀаьхьа, везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вайга мохь бетташ бу-кх: «هل من سائل يعطى», хӀинца вуй шега цхьа а доьхуш, ша ца лур ма дара. «هل من داع يستجاب له», цхьа а вуй те шега доӀанаш деш доьхуш, ялсамане доьхуш, я жоьжахате ша Ӏалашвар доьхуш, ша а цунна жоп лур ма дара ша. «هل من مستغفر يغفر له», вуй те дохко а ваьлла, шен къинош гечдар доьхуш, цуьнан къинош гечдийр ма дара ша, бохуш, сийлахь волу АллахӀ Дела хӀора буьйсанна хьоьга кхойкхуш ву-кх. Ма къинхетаме ву АллахӀ Дела. ТӀаккха иштта воллушехь, тӀаккха вай АллахӀ Далла Ӏеса хиларо хьан гой, ай, бусалба вежарий, и АллахӀ Дела хьакъ ма ду вайна вевзаш ца хилар. Делан Элчано боху иштта, АллахӀ Дала: «حتى ينفجر الصبح», Ӏуьйре сакхетара хьадаллалц, сакхетталц АллахӀ Дала иштта лайш тӀе а вирзина, царна бехчан жоп луш ма ву иза, АллахӀ Дела иштта лайш кхойкхуш ма ву-кх. «فالله يحبك», я АллахӀ Дела, хьо дукха везаш ву хьуна, «وأنت لا تبادل حبا بحب», эцу АллахӀ Далла хьо дукха везарх терра, я АллахӀ Дела, хьуна хӀунда ца веза те дукха, хьакъ ма ду везий-сийлахь хила волуш волу АллахӀ Делаца. Бакъдолчу АллахӀ Далла хьо дукха везна хьуна, хӀунда аьлча АллахӀ Дала хьо исламе хаьржина хьуна, хьоьга ша цхьаъ вайтина хьуна, хьо шен сужуде валавайтина хьуна. «فماذا صنعت لشكر هذه النعمة العظيمة؟» Эцу АллахӀ Дала оьццул бина хила болуш ма хьайн дика балгӀан ахь шукур деш, ахь хӀун дина те? Ӏабдуллах, Хьасан кӀант Ӏабдуллас дуьйцу, Басра олуш хила йолчу шахьарехь теллеш хила волуш волу стаг ву иза. Хьалха замангахь лайш хилла-кх, шен цхьа лай яра шен боху, ша а шен царна яра и лай. Шена чӀогӀа дукха езара иза, хӀунда аьлча АллахӀ Далла Ӏибадат дан чӀогӀа долуш яра иза. Буьйсанна тахӀажжуд ламазаш деш яра, дӀаюьйш яцара иза. Дийнахь марханаш кхобуш яра иза, чӀогӀа оьзда зуда яра иза, цундела дукха езара шена иза боху цо. Цхьана буьйсанна ша а вижина Ӏаш волуш иштта гӀовгӀано самаваьккхира ша, самаваьккхинчу хенахь дӀа а са хьаьжира, уллехь ца карийра шена. Юха жима дехьа чу ваьллачу хенахь, меттехь и шен лай Далла сужуде а йоьжна Ӏаш яра-кх. Цо алара шен сужудехь боху: «بحبك لي اغفر لي», я АллахӀ Дела, хьуна со дукха езар дуьхьа шен къинхетам бахьара, шен гечдахьара аьлла. Ша мохь туьйхира цуьнга, иштта ма ала, хьуна гӀо а Далла хьо дукха еза, са еза. Хьайна дукха везарца, я АллахӀ Дела, хьайн гечде аьлла, иштта ала аьлча, хӀокхо элира-кх: «حبه لي أخرجني من الشرك إلى الإسلام». Эцу АллахӀ Далла дукха еза ша, эцу АллахӀ Далла ша дукха еза ша хаьаш ю-кх, хӀунда аьлча АллахӀ Дала ширк юкъара хьаяьккхина, куфрал юкъара хьаяьккхина, ша цхьаъ вайтина исламе яла ма йина ша. «وحبه لي أيقظ عيني». АллахӀ Дала шена ша дукха еза дела, шен ши бӀаьрг самабаьккхина, ша боданашка хьала а гӀаттийна, шен хьалха дӀахӀоттийна ма ю. «وأنام عينك», амма хьан ши бӀаьрг наб ма кхетийтина АллахӀ Дала, ша АллахӀ Далла дукха езаш ма ю аьлла. Вукхо элира цо аьлла хила долуш долу хӀуманна: «فأنت حرة لوجه الله», Делан дуьхьа хьалхийти ша хьо аьлла. Оццул чӀогӀа Ӏибадат деш, Далла цӀена лай хилла и зуда. «فإن أعطاك الله المشقات والمصائب», нагахь санна дуьнен чохь хьуна халонаш АллахӀ Дала еллехь, нагахь санна дуьнен чохь баланаш хьуна АллахӀ Дала беллехь, «فاعلم», хьуна дӀахаалахь, «أن الله أحبك», АллахӀ Далла хьо дукха везна хьуна. «ويريد سماعك في الدعاء», эцу АллахӀ Далла хьуна халонаш яларца, баланаш баларца, эцу АллахӀ Далла лиъна хьуна хьан аз хаза доӀа деш ахь шега. Ахь шега доӀа деш хьан аз хаза лиъна хьуна эцу АллахӀ Далла. АллахӀ Деле хьастадолахь, ши куьг айбалахь, АллахӀ Деле дехалахь, хьайга йолуш йолу халонаш, баланашна а. «وإن أعطاك الله القليل», нагахь санна хьан дуьнен дахарехь АллахӀ Дала хьуна кӀезиг дахар деллехь, «فاعلم», хьуна дӀахаалахь, «أن الله أحبك». АллахӀ Дела хьо везна ву хьуна, АллахӀ Далла хьо дукха везна хьуна, хӀунда аьлча эхартахь хьуна кхин дукха дала воллуш ву хьуна и АллахӀ Дела. «وإن أعطاك الله الرضا», нагахь санна эцу АллахӀ Дала хьуна иштта хила долуш долу гӀиллакх деллехь, хьайна деллачуьнца хьо тоам беш, хьайна деллачун хьо хастам белаш, хьайна деллачун хьо кхачам беш хила долуш долу гӀиллакх хьоьгахь далахь, хьуна дӀахаалахь, эцу АллахӀ Дала уггар хазахана долуш долу гӀиллакх делла хьуна. Шен элчанашна луш долуш долу уггар сийлахь гӀиллакх делла хьуна АллахӀ Дала. «وإن أعطاك الله الصبر», нагахь санна АллахӀ Дала хьуна собар деллехь, хьуна дӀахаалахь, АллахӀ Далла хьо дукха везна хьуна, собаре хила болуш болу нах АллахӀ Дала декъалбина хьуна. «وإن أعطاك الله الحزن», нагахь санна АллахӀ Дала цхьа гӀайгӀа а, бала а хьуна еллехь, хьуна дӀахаалахь, АллахӀ Дала хьо дукха везна хьуна. АллахӀ Дела хьан ийман зуьйш ву хьуна. И АллахӀ Дела хьоьжуш ву хьуна, ахь шен хастам бан ца бо. И АллахӀ Дела хьоьжуш ву хьуна, хьо шен хьалха хьастало ца хьастало хьоьжуш белла бу хьуна. И баланаш, и гӀайгӀанаш. Нагахь санна АллахӀ Дала хьуна дуьненан даьхни деллехь, فاعلم أن الله أحبك, хьуна дӀакхаалани. АллахӀ Дала хьо дукха везна хьуна, فلا تبخل على الفقير, миска стагана тӀехь бӀаьрмециг ма хилалани, миска стаг царна комаьрша хилалани. Сийлахьволчу АллахӀ Дала бакъдолуш ша веза лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала дуьззина хила долуш долу ийман лойла вайна, бусалба вежарий. ТӀедогӀучу хутбангахь, иншааллахӀ, АллахӀ Дала пурбахь дуьйцур ду вай. И АллахӀ Дела вовза хьовсур ду вай. И АллахӀ Дела хаза хила долуш долу сифаташ, цуьнан хаза хила долуш долу цӀераш, маьӀнаш довза хьовсур ду вай, бакъдолуш. АллахӀ Дела хьакъ ма ду нагахь санна вайна вовзахь, вайна Ӏесаллаш лелор ма дац, вай бӀаьрг Ӏалашбийр ма бу, вай мотт Ӏалашдийр ма ду, вай дегӀан меженаш Ӏалашйийр ма ю, бусалба вежарий. Ша дерриге бахьана хӀун ду, и АллахӀ Дела хьакъ ма ду вайна вовзуш ца хилар ду. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ша веза лойла вайна, шен дин деза лойла вайна.